Niam nrau zoo nkauj kawg yom. Nyiam hais teb kiag yom, koj teb xwb, niam hais zoo niam nrau yom. Txhob teb tias tsis zoo. Hnub no ces peb mus ntsug txwv txooj hlo lawm, hauv cawv no na. No yog txwv txooj hlo ob niam txiv. Ob tug tim no yog txiv txooj hlo, ob tug ntxhais vauv nyob tim no. Los na, sawv daws los na, los tuab ntws tuab ntws na, txhob ntse kiag li na. Los txog ces ib co los lawm sab pem, ib co los sab nrad na. Los sawv daws los na, yog thaum los es ho tsis txaus lawm no los mam li tos na, yog tseem tshuav ces sawv daws los tiag na. Sawv daws los tsuag tsuag na. Sawv daws los ceev ceev na. Sawv daws los tsis hais cov nyob deb nyob ze huv tib si, sawv daws los tsuag tsuag li li lawm na, sawv daws los tsuag tsuag na. Los nej cov hluas sawv sab nram ko rau siab ntso los, pem no tshuav ntau kawg li os, rau siab ntso na. Leej twg txog ua ntej lawm ces mus ua ntej twb tau na. Leej twg txog ua ntej ces, leej twg txaus ces khwv mus ua ntej na. Tsuav cov los tias puag pem no, tuaj kawg pem no yog txhob ntau tes, los tias kom puag pem no rau. Los cov sab pem no na, sab nrad ntau dhau lawm, sab pem tsis mus li sub, los tias sab pem. Los tsuag tsuag sawv daws na. Cov nyob hauv zos no tib si na, cov tsis hais nyob sab hauv no sab nraud tib si los huv na. Nej mus sab pem thiab mas, nej pheej nyob sab nrad xwb. Tsuag tsuag zaum tsuag tsuag sab pem no tsuag tsuag. Ceev ceev, tsis hais poj niam txiv neej sawv daws zaum tsuag tsuag na. Peb has tau muab thaij. Lawv cov uas los ntej laj laj tos li na, nej cov uas tsis tau los ces rau siab ntso na. Nej los rau pem kawg no mas, los kom txaus mas. Los tsuag tsuag leej pem kawg no, yuav txaus yuav txaus los tsuag tsuag. Leej twg xav ua ntej mas ceev ceev tam sim no. Los leej twg txaus ces leej twg mus leej twg na. Ib tug mus sab pem ib tug mus sab nrad thiaj txaus na. Nej los xauj mas nej txawj txawj mus na, thiaj li tau noj sai na. Peb haj mus mam mus, peb haj ncu tus mam li na. Los zaum leej pem no thiab, yog leej nrad pub ces los zaum pem no na. Los tsuag tsuag, neb cov nyob nraum ko na los tsuag tsuag hauv tsev no. Poj niam txiv neej los tib si mas. Los tsuag tsuag, lawv laj laj tos li lawm, cov ua ntej laj laj tos li lawm os. Tsuag tsuag lawv rooj ntawm no yuav pub tam sim li lawv laj tos heev li na. Rau siab ntso lawm ne na. Peb mus noj tshoob. Tab sis kuv twb muaj ob lwm lawm. Zoo li ntawm no puv lawm ces ua thov caw mus lawm hauv tsev na. Mus hauv tsev lawm, yog hauv ntawm no puv ces mus hauv tsev lawm. Leej twg txaus ces nyias ua nyias tsis tsaug, nyias noj nyias coj mus na. Tsis tau na. Yog hluas mas los ib rooj no, haus cawv xwb, tsis muaj peb tsis muaj li dab tsi. Tsis yog, peb thov nej los ib tug los thov rau peb li mam noj. Los nej leej twg yog tias puv no lawm ces mus hauv tsev na. Nej cov ua sab sab ntawm koj yog puv ces mus hauv tsev. Sawv daws los na, los hauv tsev na. Leej twg los puv lawm ces thov caw los hauv tsev na. Ho yog hais tias hauv tsev puv lawm thiab no ces mam sib ntev tos ib pliag na. Los hauv tsev na. Qhov uas plaub npawg na. Los tsuag tsuag hauv tsev na. Los tsuag tsuag kom txaus ces yog puv lawm ces mam ib nyuag tos ib nyuag pliag noj tag peb mam rov rau dua. Los ntxiv peb tus no. Leej twg noj mov tag mas hais na. Cov uas noj ua ntej na. Luag me yov no koj los peb noj mov los. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb noj mov no, peb mus noj tshoob pem txwv txooj hlo lawv lub tsev, ces sawv daws los peb noj mov. Ntawd. Yog lub zos puv lawm ces nej cov tuaj tom qab sib ntev zog na, ib nyuag mov rau li mam noog thiab pob. Sib tog zog ntawm lub zoov ko no. Ib lus nyob rau tias ob tug yawg xav xav ob tug sawv khiav haum. Mus ceev tiag no, yawm koj leej twg lam ua xwb. Yog hais tias nej zaum puv lawm no ces txhob zaum ntxiv na, sib ntev tos ib nyuag pliag lawm mam rov qab rau dua na. Sawv daws nyob ntawm tej no tos ib nyuag pliag na. Ntsug peb nyob no no, peb txaus, peb tog seb lawv puas. Yog tias nej zaum puv lawm no ces ntau yam qab kawg nkaus. Yuav li ntawd xwb, tus tsis tau zaum no ces ho tos ib nyuag pliag na. Ib ob peb yam ntau heev, suav dlawg xoj seb qab qab li lug peb noj na. Koj txhua cov lub mom kuv hab tsum kuv. Nyob zoo rau sawv daws na, sawv daws noj ces sawv daws mam mam noj mog, mam mam noj. Tus tswv tsev lossis tus tseem tsev no xav los tuav tes nrog nej me ntsis na. Coob heev os ib tsoom saib, ntsug peb noj mov, peb mus nrog txwv txoj hlau lawv noj mov ces lawv haus cawv tshoob no ces peb mus noj. Sawv daws noj txhob maj sawv na, tau ua ntawd. Txoj hlau no cub rau nej ib pliag, ib pliag no txhob maj sawv. Nej cov uas rau zaub rau mov, nqa mov mus rau rau lawv cov uas noj ua ntej tsam noj mov tas lawm na. Nej cov rau uas tub ua zaub ua mov na, nqa mov mus rau. Los mas me cov niam tais ntawm koj lus peb noj mov los. Los hais txog peb os. Los hais txog peb os. Zaub ces yuav li ntawd tau lawm tiam sis tshuav mov na. Nej cov uas ua zaub ua mov ne, nyob qhov twg los nqa mov mus. Suav dlawg ntawm peb noj mov es nyob zoo na.